Selâm aleyküm! Menim adım Hatice, soyadım Karaçöl. Men İsmail Gaspralı Büyük Onlar milliy mektebiniñ birinci sınıf talebesiyim. Ocam Kasımova Riana İsmetovna. Qartananıñ ömür tarihından. Hatice qartana 1927 senesi Qırımda, Aluşta rayonınıñ Küçük Lambat köyünde, çoq balalı qorantada dünyağa kelgen. O qorantada eñ küçükleri olğan. Onıñ ana-babası tütün östürer edi. Qartanam ise balalıqtan nağışlamaq ve aş pişirmege pek seve edi. Amma 1944 senesi mayıs on sekizde bütün halqnen beraber Qırımdan sürgün etilip, Özbekistan, Taşkent vilâyetiniñ Nijneçirçikskiy rayonğa Pyatiletka köyüne sürgün etildi. Anda tatası Hadriye ve ağası Bekirnen aç qalmamaq içün kenaf zavodında çalışalar. 1950 senesi Yangiyul şeerinde Küçerfe tatasını tapıp, Anda da qalalar. 1970 senesi Hatice qartanam Yangiyul şeerinde Yangiyul aşhanede baş aşçı olıp çalışa. Olar 1980-ci seneleri Kavkazda, Çerkesiyada Ebazer ağasınıñ Gülsüm qızını tapalar. Amma qardaşlarıñ iç biri Qırımğa öyle de qaytıp olamadılar, Özbekistanda vefat ettiler. Hatice qartanam Yarım asır Vatandan uzaqta yaşasa da, Vatanğa sevgisi iç sönmegen. Er vaqıt Qırım lafını etken. 1990-ncı senesi babam on üç yaşında oğlan qartanasını alıp Qırımğa ketire. 2006 senesi aprel ayında babam ana-babası ve qız qardaşınen Qırımğa qaytalar. Qartanam babama, Allağa şükür, seniñ de Qırımğa qaytqanını kördim, o bir dünyağa endi raat keterim. Bir qaç aydan soñ. Vefat ete. Biz qorantamıznen Qırımda yaşap, Hatice qartanamıznı er kün hatırlaymız. Hatice qartanamdan qalğan sandıqtaki qıymeti yoq eşyalardan biri dülber nağışlı bir yüzbezidir. Bu yüzbezni qartanam öz ellerinen nağışlağan. Men bu yüzbezni köz bebegi kibi saqlayım ve kelecekte öz balama qaldırmaqnı niyet etem.